Saludos, mi nombre es Bruno Chávez, soy estudiante de la carrera técnico superior universitario en urgencias médicas. El día de hoy voy a hablar del tema eh, estructura anatómica del corazón y focos de auscultación. A continuación voy a explicar lo que es la estructura anatómica del corazón. Ok, la estructura anatómica del corazón. Comenzaremos con las capas del corazón, las cuales son tres: pericardio, la parte más externa, es una capa que recubre el corazón; el miocardio, que es la parte muscular del corazón; y el endocardio, que es una capa serosa que recubre todas las estructuras internas del corazón. A su vez, es importante mencionar que el corazón está dividido en cuatro cavidades. Las dos cavidades superiores se llaman aurículas, y estas cavidades a su vez se dividen en derecha e izquierda. Las dos cavidades inferiores se llaman ventrículos y a su vez se dividen en derecho e izquierdo. Estos a su vez están separados, tanto de aurículas como ventrículos, están separados o divididos por una válvula, la cual en el lado derecho recibe el nombre de tricúspide y del lado derecho recibe el nombre de mitral. También tenemos otras válvulas, como la que es de la arteria pulmonar, la cual recibe el nombre de válvula pulmonar. Esto del lado derecho, y del lado izquierdo tenemos la la válvula aórtica, que es la que divide del ventrículo izquierdo a la aorta. Rápidamente, toda la sangre que viene de la vena cava se acumula en la aurícula derecha. De esta pasa a través de la válvula tricúspide hacia el ventrículo derecho y posteriormente hacia la válvula pulmonar, para de ahí pasar a los pulmones y llenarse de oxígeno. Una vez que se llena de oxígeno, pasa a través de la vena pulmonar hacia la aurícula izquierda. De ahí pasa al ventrículo izquierdo a través de la válvula mitral y finalmente pasa a través de la válvula aórtica hacia la aorta y de ahí al resto del cuerpo. Ok, a continuación vamos a hablar de los focos de auscultación. Bueno, vamos a hablar ahorita de los focos de auscultación. Estos son los focos donde vamos a colocar el estetoscopio para escuchar el corazón y tratar de detectar alguna anomalía. Los ruidos que vamos a escuchar son los ruidos que generan tanto la válvula mitral y tricúspide, como la válvula pulmonar y la válvula aórtica. Voy a poner este maniquí como ejemplo para poder ver con más claridad dónde vamos a colocar el estetoscopio. Antes que nada, las estructuras anatómicas del paciente que vamos a tomar en cuenta son los espacios intercostales y el esternón. El primer foco es el foco aórtico. Lo vamos a encontrar en el segundo espacio intercostal sobre el borde costal derecho. Contamos 1, 2 y ahí colocamos. El segundo foco de auscultación va a ser el que se conoce como foco pulmonar, que es desde la válvula pulmonar. Básicamente es a la misma altura, pero del lado izquierdo. Segundo espacio intercostal por el borde costal, el borde esternal izquierdo. Los otros se encuentran en el lado izquierdo, que son el tricúspide, ese es dos espacios abajo, o sea, cuarto espacio intercostal, 1, 2, por el borde esternal izquierdo, y el último es está un espacio más abajo, que es sobre la línea media clavicular izquierda, o sea, quinto espacio intercostal, 1 sobre la línea media clavicular, o sea, de este lado. Por último, ya solo queda mencionar que esto se debe a la posición del corazón, que el ápice gira hacia la izquierda. Es por eso que los últimos dos se van hacia ese lado. De mi parte sería todo. Agradezco su atención. Muchas gracias.